Pan phat jouse sumang e. Kipa mena, anom in. Kakipana masapen in Pathen kathangvah in. Jan lha chomkhat buhsi kalal vala, buhsi lou don sao le, chomkhat ka imut le, kan guten adammo tai ta neo sa na so le. Tungkah chun ive ahung tam kei na kijen sial in. Kinga a cha jong mi an choi uvin. Jubi jong an pu uvin. Ana ki am dan hapta khat a khat ve ve so ji ji di dan. Christa jal a kingailut nau kamu doh in Pathen kathangvah in. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Phat hung sao ta jongle, ache lam chu akihepon anom mama jing in. Kagel ji teng le, lhadah in na thei le, boina di jong phat nam thei pon ahi, ajeh chu, i duty u hi akhoh behseh ahile. Tu kah lah jong, Moreh lang ken 25 nia, thuphon um nia pat na chu kan gute koma kasei ta, kiging uvin e. Tahsanna a Pakai in vetlhah ding tiu ahitan, hoilanga ahung poh tadem katin insung maicham a jong kasei in. Ahinla, kakipana chu ipi ham tile Pathen in nanam u kaumpi ding, ipi ham, tahi aman toh ding tampi anei nalai ahi jeh chun. Hiche chu, hung lhung thei ti chu kakinepnau ahin. Kangchup langa ahung ging tan, a news i vet na vet le ihe tauvin. Ajon Moreh langa ahung um kit in, hilai a taona manga volunteer lamkai pa, hinang nam lamkai ho hung jouse ta chun akipatdoh ding kon le katauvin. Chomkhat akichol jong le katauvin, kipan kit ding tai chun le katauvin, ti chun taona ta chu kakituhto tabanga ho ka duty jeh uva chu ka imut lou ahi. Hia chu ilungvai a kichao sisuh a. Jingkah le ithou le chun i-elhit ding toh, ichate ijan ding toh, jan khovah iha kit a chun kilal lha ahin. Adammo chu kipan a kichol lha ti ding dan ahi. Hijongle Pathen jal chun ihat uvin, chule Pathen in jong tuchan chu eidinpi uvin, eisumil pho pouve ti imu jeh in Pathen thangvah in. Itaonau thona hipon, kimkhat te aboi uvin, akihodoh tai, aphatai natiu hilou ham atiuvin. Akihodoh lou a le tuna hita hilai nom tai tou lou diu ahi. Pathen koma itaonau chu hijat ikivui jong kho hun set tai kati, aphatai Pathen atam behseh tai kiti. Galpi dinga idinmun u toh ivet kah a, iphung ichang u ijat inam u ivet kah le tuna hijat hi bit ding hilou ahi. Hiche sese jong Pathen ithangvah vah jing thei u ahi. Ahinla iphunche louvin, ikamtam uvin, ilunghim uvin, hiti hin i-e uvin, hijongle Pathen hi lungset them in eilungset nalai uvin. Tuni taona iman diu achaina taona point hi hoitah tah in ana ngai uvin lang. Live a YouTube a kap ho chun ahithei le, interview hung bol ding ti chu kakikhat u le kapei lou jeh chun kahang ngap chapon, akop tabanga kasei ding ahi. Eiho hin chulai muna idin uva, thu khat hi isei clear uva ahilou le, kihouchin inei teng ule, midem banga ilou hi, igel lou diu, kidem hilou ahi. Nahon iti nagel uvem kahepon, kei chu ana um, ana tou jing kahi jeh a chu, a case jouse kahet a kei kanat ji ahi. Ti chunga hi tibah tampi tah amin pumkhat ahi. Mecha anat jongle kifeel, me-u anat jongle kifeel, kholai anat jongle, mikoh anat jongle, khopi anat jongle, abona kifeel a na ahi ti hi angai. Achu tuni chomcha khat taona imanna diuva kasei chet nom le kahin hil chet nom amin sot lou ding ahin hijongle. Pathen thu chu, kanu lampa upa Mangneo ahin seitan akichen chamin, lungngai nom ngai ching jong aumpon, miching ahiuvin thusei athem uvin kipah umin. Chule Pathen thu mong a practical a iseipa toh a theory hi akibang ji pon ahi. Ama akibulphu loi khat, talent hou tah khat hin angai in, chule kapu kapa te, Reverend Pastor lah toh ho jouse jong achung cheh uva kakipah uvin, amaho jal a kiong ta, taonau jal a tuchan kigal sung sung ahi. Chule kakipana lentah khat chu every Saturday seh le hin Pastor jouse hung ji uva lai a, tunia hung toudoh lou ho jong. Acha kisel dimset hin ajacha, ahilou le kicha jong um ahi. Akituhto uvin chulai mun a thangsa nilhah seh le taona ihung manpi uvin. Hiche hi kakipah dan Pathen lunglhaina hinte kati chong hi na. Chule jingkah seh le kichol lou a tuni chan a meiti dinga ngansi Pastor Thangneo, inaopau, ichapau jong kichol lou a jingkah seh le lai mun a taona man a. Ana boi, ana hahsa tu kha, ana counseling abol a taona man a hita hi pan ala ahi. Ipan lahna te ho hi Pathen in amu soh kei e. Solchah Paul in, mihing lunglhaisahna dinga natong kahi ham, Pathen lunglhai, hoiche joh chu ham atin. Mihing maipha vet le mihing lunglhaisahna natong akitam jeh a, tuna Pakai kouna vel a ichan khah u ahi. Pathen lunglhaina natong kitam ham na tuna avel a kou sese jong, suhgim sese jong kingai lou mai thei ahi. Pathen isuhdih nau hi number one, Pathen hou natoh lhem itam jeh uva Pakai thu chunga isuhdih ahi ti kasei doh lou. Kei mi mol pen, ima helou pen in kaneo a pat a kahin vet in jong kagel in kamu thei in kahe thei in ahi. Aneo pen a chu ivet ahile, houbung upa khat chu kum 2 ham kum 3 ham hi hetiken apoh chu. Hichea chu seiset japi na chan a, avaipohna chu akituh lou a, ahile eite tabang mi genthei te chun, ajin aleng te a welcome jou hi a, hoitah a kum 2 sung chu, a time sung chu apoh hoilou a jongle, a time kit a chu ahung kikhel jongle, alamkai atuh talou jeh a chu vannoi chon a chon kit jong mi dimset ahi. Hiche sese jong chu kaneo a pat a kahin het khat ahi. Lamkai hetiken apoh sung le phan tin, hetiken ale lhah lhah le, lenga mi nene mi don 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 jong um ahi. Kakum heimanna khat uva, pastor houbung hetiken pa jong chu eiti chu ahi. Kamit tah a kamu ahi. Tukhun hetiken apoh ta hile le ju adon in, chapchu don ho toh kivot min, anop nop in aleng in ati khun aum in. Hetiken apoh lai chu chele, jol jol tah chibai bol a phatah tah in ahoupi kit tho. Hiche sese jong chu, hiti mai mai a jong chu lhuh vai tai hoi lhusa. Nute jong, nute chairperson ham khat atoh a, treasurer khat atoh na chun hun kai a lhagao mi hina. Akhovel a min akhel a pat a chu aning akhun to ta amu boh ta ve ta. Hiti tabang a chu sese houbung, i houbung atam toh, lamkai tam u toh. I manthahna diu chu kuhom cha ding a na len dan ahi tan, hijeh a Pathen in break ahin me a tu chunga eikham u hi Pathen kathangvah. Hiche hi aneo pen kahi vangin, chapang pen kahi vangin, ka imut thei lou teng un hin lunggel kanei jin, abang le lekha kada da imchan ding ho kajih jin, Pathen eihoupi pi ji a chu. Asudih thei le apudoh thei ding chihna thipna nei jong akihi pon, hijongle kalungthim hetna in. Tunin jong, sam kila ding e sa kasei. Tunin jong chulai a hung ho lah hin, tibah anai kati na nom taona ihet ding khat um chu. Tua eiho lah hi, lai lai ho lhacha tampi um ahin, amin hin seipong katin, amin seidoh phat jong hung um nante. Tua hiche lai mun a taona man le ahung kikhop jeh a alo akahpeh uva. Hilai a hung chu Pathen houlou, thil hou mong mong a gel tah jeh uva chu Pathen natong nei tapon, Pathen koma tao nei talou jeh a chu tuna pat a lo na kilah lou ding tai tiuva. Nalup le chin lang, nahung kile kit lang le ola, chulai kichai lang le nakile lut kit nante tiuva. Alo akahpeh uva ahitan ahi. Van kot kahon a gotwi banga kasunlhah ding ti chu chin sunga chu Pakai in asunlhah ding. Christian dou igam uva apung tan ahi tuni. Christian dou, Orissa langa, UP langa, Punjab langa Christian ho kisugenthei isei uva, ikao uva, mission in lekha khat ijih uva, donation ibol uva, lakh khat ithot uva, lakh khat neina nakikoi tabang chu lai nabol got hin Pakai lunghang ding tuna hoitah tah in ana ngai ute. Ahung lou lamkai jousen angai ding. Ahijongle minu kahin sei nalai ding. Kalunghang ahitai. Akidindoh a pon na thu kisei le mi nadem e nati un kadem lou ding ahi kei. Kakhut me jong na, kame u, kame cha, kakhopi abon a na. Tua ilah uva tou uve. Lo 7000 ham 8000 ham apeh uva, avah uva chu chuta chu lai mun a ache jeh a alo apeh talou. Meeting anei uva, tuna pat a lo nasan lou ding ahitai. Ajeh chu, hilai nache jeh a ho nalo kikah ahitai ti. Tai khat pa hi January a pat a nalo namu talou ding. Nache kit nalai, live a nalim kamu kit a, ni vei kou ahitai, ta thum vei nakan kou kou le suspend nahi ding ati. Christian gam a, Orissa gam a Hindu hon Christian adou uva, Simsen hon Christian ho asugenthei chu imacha hitalou va, kisugenthei hi chu. Eini noiya khut ipeh vang a, ni nga hakap dimset ahi chu me. Hichu chu iti gam a che thei ding o. Elisha Pathen bou themgao ho joupa Pathen kihouna mun hi chu. Nachel na ijeh a mi nasugenthei nadim lou pi chu. Nachel chu iti chan tou dan nakigel ham. Vangam chan a na General Secretary nahi nachel kido lou ding chu. Kido lou ding chu Pakai hung lunghang ding chu nave tau. Tuni kalung nadam lou ding hi keu. Amasa sung jong kalungthim ana phe. Tunin ho lhacha ho, Tuin ka jan lha personal a ka kimupi ho. Ka lungthim a suna an jong ka ne lou. Bible in lhagao tapou tahsan hi. Patep in lang apha chu tudet in ati. Amen. Lhagao patep ji jong helou. Itobang ka kelngoi te hoi am tam te lou. In noi langa khu KBC le EC a chapang ngan jong kipuidoh uvin kati chu ipi dan a hung u la. Achu banga kicha va dem uva. Lhalona pi ho chun counseling bol tau in noi langa thu lheh lou bol a ka ve ta va. Hagana 20,000, 30,000 na san hoi lou. Hiche lhagao ho khu koimat dinga na koi u. Keini la lo cheng khat cha ne pi mi bra keini huhdoh dinga nan sol u. Ajo apa chu nikhat a kap gup gup kikap chu EC a chapang chu. Kum khat na chate camp bol ding. I deisah tah khat go ding ni thum camp bol a kulbin a i in sei phat ding kichai ding pengthah pengthah lou um lou. Achi le 10,000 kipa pi le tu kum a project a kichai ta. Project nga Pathen hou di lou pi chu me. Lhagao khat khat i mat louna lam uva tuna i gam u matha a boi ta chu. Pathen kouna chi jai chan u hi lam kati chu. Keini an na lou tui don lou a na chateu na jiteu boipi a ka pan hon ding. Ajo phat le thilha ho e nati diu. Hilai mun a i tao khompi dinga um ho chu. Alona ga kau le. Abol thei na kisa van gam ni le. Aurit na tou di kihet uvin kati. Aurit kitou ti chu me. Lhakana ijat Pakai sum na ne am. Nu ten me jo uva, po na jo uva. Keng ko khui va chi hok som mai cham chu na ne u hi bou chu. Milen tah, milal tah na kigel a, na sit na boipi a, tuna na natoh na ngah diu chu hou na tong ho. Dihlou hi chu. Numei chapang cha jong na dih kasah lou hi chu. Lha thum chu la sang louvin Pathen natong gon nang kitry phat phat tang. Lha thum seh seh tong tang. La sang louvin natoh them veng e kati chu. Kion lo cheng khat cha kanei lou piu. Tuna chilai hou lhacha hunga alon kah uva. Hiche Christian gam, Hindu gam a Christian kisugenthei tabanga asugenthei ho mitlhi hi eiho chung mama hung chu kit di chu. Ana ve ta hung chu di chu. Ta mitlhi puma ninga tou um u chu lim hin kap hi vena kicha loi dim sia nu. Ipi na kicha ham kati chu. Hindu gam a ban mi di that go vai manu va lim mai pu to va kicha lou va. Dan um a chu la. Pathen na houna human right na nei lou. Ipi na kichat piu la non. Taona manga nampi taona na chia, na pastor hina kika, Kuki cha na hina akisuboi le, na lhutna di mun um a chu la. Na lhutna di mun um chu la, koi na kicha no, hiche lo 10,000 tama chi bera poi nei vam kati chu. Nanga lo kikah le ama jong, apipa jong kikah ngai chu. Kuki ten dan inei lou ham kati chu. Hiche tabang hi ngai thara ma hin. Koima cha kidou hilou ahi. Kap pum puma Pathen lhacha hon tu jing tu jana. Mitlhi puma testimony hung sei uva. Agu achipa ing bol le kap pu na na hin he kei uva. Hiche tah tah jan lha chu thong ka tho jou lou he ka lungthim na val. Chinkho lam in na lim ka mu kit kit le. Ipi a lo chu kikah hanang eini kihom na ti lunggel anei be nalai. Chu ta lo la kha lou le koi a kha da ham kati chu. Suboi thei thei suboi a. Panpi thei thei a case panpi a, a lo chu suboi a in kila ding ni e be di ti hi nalai chu. Na cha na ji te school kai na an neo chu. Hisap um de he Pathen koma. Koima cha thona um di um pouve. Kei a jong hisap um di, nang a hisap um di. Iban ba hisap um di chu Pakai masanga kisel jou ding lou. Khat pa lo he ka oi tan, ta khat pa he ka ding ati ve. Na mel ka mu kit pou pou le ti. Hichan gei a ka chunga Pathen kouna dinga thanei chu koi ham kati chu. Ipi lai kichat ham kati chu. Podoh di chu nam sunga. Nam lamkai hon ipi bol a soi a suhtoh thei lou ham kati chu. Hitia kitham lou di chu me, hitia kibol lou di chu me. Hitia kitham lou diu chu, dihlou ahi chu. Mi lol kime a, lai taona nampi dinga tao jeh a, lol na me chu nampi lol me nei chu me. Chinkholam dinga tao hilou pi chu. Chinkholam a dinga hung tao hilou pi chu. Jukham khat in nam ka ngailu da kitom le, na ve na na nuisat thei a. Pathen na cha khat min hilou nga taona hunga, hichu chu lol na me chu ipi min him kati. kati chu. Thingnoi mi sanga khoh jo nei chu me. Katal Hindu, katal Hindu tabang nei tau. Mi thisan chu, mi lol me, mi thi chu. Themmona bei thisan soh pang khut teni ati chu, hiche bol ho chu seina. Bible in themmona bei thisan soh pang khut teni. Pathen in ahot le athet lah a jao chu themmona bei thisan soh pang khut teni. Tuna Pathen lhacha, Pathen natong, nam boi jeh a gal le tol jeh a jicha jong don man lou a taona manga hung ho, hin sugenthei, finance secretary, chairman, mission a alen ho hi themmona bei thisan soh pang khut lha ho hi. Tuna i kigel lou. A life a hon hoi kang gel na. Ahilou le ka gel le ta. Amin a la kimupi di ka nunga mai tai kei va. Ta chu ipi ham sei kit uvem. Mipi hi ahung hi bang si sua mipin thil dih na mu phat uva hi. Chinkholam in mission a phu gon he ta news a the kit u ta. Um chu tampi tah ka kipoh chu chu va. Mission hijat lai lai na phudoh hi na chim nai lou ham kati chu. Ita jong founder nei ti dei lom lom ham. Mission phu be dinga alungthim uva, hiche tabang lunggel chu na nei uva, mission khat na kona khat a phu uva, phu uva, phu uva, mission hijat ni pha pha uva chu, ta amo lunggel banga chu kei chu eigel uva, mission a phu got ne ti uva, announce abol kit u ta chu. Pakai in mission i phu le kipah hilou pi chun, mission phusah ding got teitei u chu in phin phin u le kan phu ding chu. Nang le kei ti umlou houbung ta phu ding. Ta kan phu ding le, nang le kei ti kikhen nam lou houbung i ti diu chu. Khuti la mi jouse ding phat ve ta. Mission khat kiphut ta chu, beng le mi khat sip dan a kisim cha khia. I sit hung kilahpi kha khan te tai ba chu ti boi nei vang. Boi hi tangun. Mission phuna ding lunggel nei mi gai lou piu. Na phudoh sao jong hun set. Bai jong ka bai hat jo he. Kibung khanna number one mission, kilang khanna number one mission. Na mission boipi jeh uva, hichan gei a tuna i kingailut thei talou. Tuna mipi te kingailut uva, pastor ho kingailu thei lou chu. Chibai kibol thei lou. Kingailu thei lou. KBC ho, KCC ho i kimuto le bazar a. Heu heu na dam nam mo kiti chu. Amo khu khuti lou ahi ve. Tu chunga chilai mun a hung tao khom mo le themcha khat. KCLF ho hung kimuto chep chep. Pastor Lamboi ho loi na. Pastor Lamcha ho loi. Themkhat i ho jong ati vang kihet ro ro mu chu. Salmang boi in Chinkholam an demna uva kan het ro pan pan he ti khu jo lou hi ani chu ne. Ai nai ta na dinga KCLF jong hung kihet ro chu. Abul chu ka ve la ka pun ken kana bol he ti. Kana phudoh pi u he ti. Christian te kiloikhom a pai mo jeh a. Ka pun na phudoh pi u chu kiletsah pi hi ta. Ai kile ta evangelist mong mong ta group khat kiloikhom uva, eiho evangelist kia kihou i jaosah kit lou chu. Koi koi kho jaosah uva, koi koi kho jaosah lou. Pastor phat phat advisor na kile evangelist kiti uva. Khumoi a chu nu media pa khu interview kibolsah uva. Ai chu chu a media chu interview kibol lou le evangelist kihi talou jong hilou chu ipi gel uva kibol lou ham ka het. Evangelist kiho sese ka jao lou. Amaho sese chu evangelist group hi kit. Ati la thu la jong kinei lou, khat a kulbina din toh la khat a dem u, khat a din toh la khat a dem u. Elvis a dem diu toh, ahilou le ka koi koi kidem to hi chu. Atai tu chung lai a hung taokhom uva pat a evangelist ho hung kichibai thei tau chu Pathen thangvah chu. Achi chi nauva mal ni a hung kile di di ngan hi kit. Bol thu kiti, sim thu kiti chu alhou lou ding, Pakai kom lhung ding khat cha cha. Tahsan cha kahi le thipbeh na Pathen ka tahsan a, ka tahsan na Pakai ka hou ding chu Pathen adei hi a. Ka chalpang a mission a kijih lou le Pakai kom ka lhun lou na ding um lou pi chu. Ka houbung mipi te lou le ka mission chan khompi kan ko te khat cha cha jong i ho jong ka ti kha hi. Tuna ka koma hung tou a mi a lhai jong le hung tao khompi chu ka sopi dih tah hi chu. A KCC ho bou chu kan ko te ka sopi hilou pi chu. Tahsan chate Pathen in kibang tah a eikoi bang kibang tah a che ding ahiuvin. Tunin pate ho, ute sopi ho. Ahilou le ordination nahi ham, ahilou le pastor hina hung mission a chu. Hiche service tobang a igel u ta chu. Lekha sim ding, 12 chai ding, Bible kasim ding chai phat le. Hiche mission a chu lutna lou, hijat san ding chu. Service a igel phat uva chu Pathen akidah ahi chu me. Thingnoi mi jong khu na ve leu hen. Aneo a pat a nam lunggel nei mong mong a na kipe doh a. Training hin chai toh. Hiche chu lou a hung mo jao ho khu kibang lou chu. Thil hi ori ma na ka ni ma chu. Pathen natoh la hiche chu hiche la. Koima chan eisol lou piu keiho kakipat doh uva Pakai. Chinge neisol in kati uva kakipat doh uva kachi. Chihna themna education qualification sangkhol thu sum cheng khat kiboipi talou pu chu. Ikengkoh gana plastic ipan ikhipi a. Akhi ga tanga holster sandal a ta chu Pathen natoh a na kikon doh chu la. Hila chun kichi la lo kisang in tin sum kimun te tina kigel lou pi chu me. Mit kising a pon ve khat sese khel ding lou kive a. Pathen thusei a khangdong ho. Huhdoh tah na kichi chu. Kachi khom na vang chu lam mai mai ma lam tah tah kam va chu. Kon khat chu mi khu khat a kalut le. Mi nungah gollhang ngan kichi chu. Akhu nei te in a jan ta ve tau. Pastor Mang, Pastor Seiboi holoi. Keiho loi kachi jiu chu. Keiho lah chu khat le ni chu athei kei khat um ve to. Kaput u chu le kibang, kachi u chu le kibang, ahivang a khat le ni chu chu ma chu. Haosate chanu ham. Jute langa treasure nu ham khat ta chun kiheto uvin tin, lekha thot khat dalha uvin tin, address kipe uvin tin, adan chu. Hiche ta chun ak chu ti kop kop jeng a chi jong mi um a chu. Kamai pa cha le lo mo, U Seiboi ho, U Pastor Mang ho, mi jong na dei lou, lhama thim chu hinau chu. Ka ve nai le tuna hiche thugu chu mu chu mo jong na. Ka lampiu chung kibang to pia tuni chan a hung up thei u chu Pathen ka thangvah na. Ai chi lai a to li ne, ai pi pi ni ne, a fit a hoi e. Haosate chanu le tana bui hoi khat cha cha hung lou chu. A chu ma kiloi khom vai chu. Keu ka boi in tin Pathen natohna ding kengkoh ka nei hia ta kengkoh a boi dan loi. Sangkhol khat beh kichohpi le ta boi dan loi. Ka sum sang ni beh ni sapin ta boi dan loi a. A kam langa Christa, Christa langa a bat in a toh su a su jong dimset nai. Ipi ham tile a kipat dan a dihlou jeh chu bing nai. Thil jouse hi i vetna hile, a kipatna hi a dihlou le, le hi dihlou pi chu. Tuna Pathen lhacha ho, tuna hung ta ho koma ka titna nom chu. Pathen a haosa in, Pakai in, leiset a dan a kihen uva, mi khat in a lungthim na tah a pi sun la pai ni sanga, free tah a ma na, a na va a nom jeh a tuna na lo na suhboipi u ahi kati chu. Olmo hih uvin ahi kati chu. Kum 30 lo cheng khat neilouvin Pathen na katong in dal kela khat jong bat kanei e. Hallelujah! Pathen kathangvah dan. Kanei poi. Sponsor cheng khat jong kanei pon. Koima chu koma khut don jong koi pon. Kachanga natong jong kai poi a, kachate tamtah toh hing kai nalai. Pathen in apoimo dungjuiya, an theng ihung thahpeh bou kaneh u ahi, Pathen kathangvah. Ana tong ihiu le ipi dia kisung lal dam na. Phatthei boh teitei ding chu. Hiche 20,000, 10,000, 8,000 na chu o a lungneo ngai poi kati chu. Imacha helou pi chu. Nangin nanuma chu houbung hi kadalha tai ta, nadalha ahipon. Laiya nampi dinga taona manga nache khu kama in kan mumu jingin ta, interview na chuti chi chia, call na chuti ne nia kan thei ta nahin sanga chu. Hiche 10,000 chu ipi neisah am kati chu. Hiche na mission chun vangam napuilut ding lou pi chu. Hitobanga kisuga Christian gam a ta chu um ham kati chu. Hindu gam a kithoh khop seh chu kum 30 hung kithoh e chu. Kum ei kiman le, hoilang Pathen napen sah uva, nangho Pathen chu itia pe ngai, itia thi ham, nangho thilha hou nei ve tiuva, Hindu, Muslim hon sugenthei u chu la, Pathen hou nei hih ve tiuva. Nangho jeh Pathen chu ipi lom lom a hung peng jeh a thi ji ham atiuva le, ngol thubu hi chu. Ahi a chu i tha got uva kijam jam jing chu chu iham kiti nalai a. Ahile pastor ho na sam chu lol ta chu na me ngap cha ki chu. A Hindu te pi na kikheh na ngam kati chu la. Thakhat na ahiu chu me. Themmona bei thisan soh pang khup teni. Kitomona ding muchi tua tu ho, kiletsahna mitvet ho, Pakai in ahot pen le athet pen ahi. Kuki nam sunga tabang hi pen jong pen dan a um da hen, Pakai in sumang hen kati chu keima. Hitabang ngam a, hitabang a kivaihom ding te hita lou piu chu. Kha phat hita chu, khulam pe lhun phat hita chu. Lhagao dinmun jong kikhol phat hita chu. Ipi mission hin phut dinga chu ni chuti kin mo keu ham. Mission khat hin phut le, aumdan chu, treasure beh hin tun te ta kicha va hi chu. Hiche kol hon sum sim hiche lekha kisim hi bou chu mipi nei sa, nei ti ngaisang lom lom ham. Asim hon in sim sim ta jang hon kijang jang na ve ta. Kol ho thil sim hi bou chu Pakai in kidang ta, lhagao a na sim hi lou pi chu me. Vele chun Gandhi lim jong um nalai hi chu. Milim jong kitah a number kikoi chu hung intin kijang intin itia asuma in sa ki um amo. Ipi ham khat kisu thotho bou chu me thing ham sung ham kisu thotho bou chu. Sangkholhou a chu abou te kilhi a chu. Chong kol ho na sim. Asum jong khu kol ho na sim. Ahi chu kichu amo mon kilhi e bou chu me. Khai pheliang kikhai la hoi pin na ta. Idan hona teni tabang a um dap ve de ka nunga. Akhuti le sum jong ngai pon tin, min jong ngai pon tin, chonset jong um pon tin. Kol ho na hilou lou an sim doh pha vai ti bui. Hichu i boipiu, hichu i boipiu, hichu me. Pastor ho lo a chi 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 ga ga a lo chu langa a lo kisumang pen chu. Eiman ni a lamkai teni chu kihop ding ti lunggel chu. A lo ho na sit ti nei chu me. Amani na ka lo a, oi lam khat a, lo ka kon a na, houbung a dinga an polut han jong hilou nalai. Nu ten bu le me na jo uva, dukan na to uva, loi sa na hom som mai cha mi piu ko, ai chu ko hom ui bou chu. Hicha cha pi loi, pi lou loi am sa le, khat cha ni pi dan hoi a kila diu ham kati chu. Pathen in an kha di chu jou phat le. Pathen a lunglhaina mun a kipi chu Pathen hung lunglhai di chu. A lo a kapi sisi diu ahi langa receipt hung kisa phat le, 10,000 lo, 20,000 lo ta ve ta. Kibol mo lou pi chu. Hichu chu kibol nom lou ahi. I kichih thei u ngai ahi. Hitia Christian gam a kidouna ding chu kicham lou ahi. A kei mong mong chun thilha ho e ta na kama na sei ngam na ka sei chu. Ei kham kham jing u chu. Thilha mihem khat in thilha ho e kiti thei a, kitat thei a, amin puma kisei thei kiti chu, photchin sa de kati chu. Kan nei pun a ja da le, nam lamkai hung hon a ja da le, bol hi kati ti jing u chu. Achu chu i sei kit le mi kidem dan a, khu mi a dem u, na dem u vel chu, na tin na kidem u ahi pon e. Tun lekha khat in jing kating. ECI gin khu sim khun, Thangjing a ho ai tai ting kating, news in bol le a pe pe na mi 20 na tahsan di chu. Ka hechil kei a gin khu sim khu ko puru, a la Thangjing he kan ti di chu. Ko puru pa chu kei ngo he ana. Thangnoi a pa ho he kati di chu. Khuti la thakhat kai da ve hon di chu. Ka noi a ka koi tho tho di chu. An khuti a na lung hang di chu, a hung ho jong na. Phala sile kum hijat ECI a mi lamkai hung hita nangin tua Thangjing a hoi nati chu Chinkholam ta. I hung dal lu jong um mai thei nalai he. Eihin lungning ta kisim a taona kimang mang jing le mo dinga. Tunin tao te kati chu. Hung phachen in tile la nom mong mong lou, a mel mong, ka git cha jong mu ngam lou ti pi kicha ngam kati chu. Ho lha cha khat chun thilha kicha di hilou pi a. Ipi ham kicha lou, ka git jong Di Mangboi thusei he ti va, git jong ka ve ngam he ati. Vantil a mu chu. Hilai a chunga vantil um a hat hi a mu va vet ngam lou. Hilanga kulbit ja a i kikhen phat le envelope 100 200 mu ding gel nalai a kulbit na lam le le va peng le le va pen chai le chu chu bou chu. Hia chu git chan a pha lou chu Pathen natoh nau. Hia chu mi git i kicha. Kei vang koima cha ka ki. Ta jong amaho koma kiphona Pathen natoh le ka chi di. Covid a tina abon uva onem sela ka kou soh kei chu pastor ho Covid a ti sese. Pakai in eihoupi nom uvin pastor pu na hung thei dem. Ka boi e. Ka kiman hih e. Hiti ken pu nang jong nan hol e tile. Ka kiman jap lou chu lam, ajeh chu achate ho dammo a pui kha jeh uva chu kei ngaida ding chu sei nom lou. Ahivang a kilep soh kei u. Kilep soh kei u. Tuna chilai muna dam sese toh hin houbung khat phut jong leng nangho sanga ka tam ding bou. Adam te sese ka ban ko ro ding tam ka he he. I ginmo ta chu houbung phut dinga. Aphudoh sao jong lu sum khop se. Tua jong hi houbung hi ta um e, nang le kei kikhen nam lou houbung hi. Nati lou ham? Koi chu koiham tiu kikidong, phung le chang jong kikidong ngai ta. Nang mission kei mission. Pakai a dinga in pi na i chi to ding, i kiva kimu kiva kichi ding. Ahi chi ti lou chu adang ipi ham, alai ma cha cha kijih im ngap lou va. Pathen gam kehna dinga i kiloi khom uva. Mission khat a i kai khom. I pan ma mun khat a kai da ha ja. Mun ni mun thum a i kai chu si lou pi chu. Hicha chu tahsan u chu Pathen in ja thakhat hi chu me. Amen. A chu mum lou pi chu me. Ken ta ho chu ma ka mum lou. KCC, CA, UPC, Presbyterian ahilou le CRC, ahilou le Catholic, abon a Seventh Day, abon chan kia thakhat. Taona ka man lou koima cha ka khan lou. Khatvei Seventh ho khat naote numei khat ka mat got u. Jesu mina hiche tahsa hi na dalhah ding lhagao boh kati. A lhagao boh chun ama hin Jesu atahsan. Apa in tahsan loi tang, tahsan loi tang, ta ka upa chun atahsan dinga chu ti sei chu. Itobang in jam ku jong leng chun akhon nia chu Pakai tilou chu adang um ding. Ahou chu Jesu hi thotho chu amin bou chu ahil kalep jeh uva chu tahsan lou thu ja. Adamna nei chu la, amen. Apa le nu tah nan puia jao mai thei chu chulai damna nei chu la. Pathen koima cha khan lou pi a. Sabbath hi chu um. Jesu na tahsan am, Jesu mina na dam le kati le ka tahsan e. Asunga thil a na tahsan lou ja noptah kichepna ka nei e. Atahsan phat la dam ta chu la. Na Sabbath dalhan kati lou pi a, nop lam tah tah Sabbath houbung a dei ja um hi chu me si lou pi chu. A Catholic ti jong chu a Catholic um chun kium tah ka si lou pi chu me, me man tahsan a um hi chu. Atam uve, abon in koima cha khan um poi. Pathen avet chu ilunggil u bou. Kiminvon avet lou pi chu. Hindu lah jong atahsan sohcha ding, Muslim lah jong atahsan sohcha ding, Sikh lah jong atahsan sohcha ding, Christian lah jong atahsan bou sohcha ding. Apengthah ho bou sohcha ding. Ahi cha chu nang le kei tah kidat khan a boina dim lou pi chu. Nikhat in isopipa ahoulim le tang slip anei in. Hichong chu ma adei lou sei. Ata gel dan chu, kaching in, kathem in, theology in, doctrine kahe ti hon, mission jouse ban thakhat a umkhomsah thei lou uva. School jouse ahilou le, ichaten vatot neh nasan an ngolsah ho ban sudih thei lou chu, ipi ipi akichihsah na um am ta kha sei chu. Ahile nute hon nana gel khel uvin, nana lungnom uvin, lungnop mo na dim lou. Ahi, houbung a um hon jong Jesu Christa tahsan a kisan le sohcha ding. Humpi houbung a um hon jong tahsan a pengthah le sohcha ding. Ahi pi chu na chuti boipiu. Akihou vaipi ho ban Pathen in lungset le naho ho kiphong sai ho chuti na lungset ta. Jat jong hi, limu jong hi, naho hi lina ho na kimu va kihou neo va ni mu jong chu ding lou hi chu. Yo le, i hai kiti lo diu hi. Hitabang mai ho pu chu nei jiu chu na le hilou hai. Kapan mi a koi lou jong phakhop sia ta nahong na iti kinu le boi le. Kaji nei nia kapa ka. Kachiu le ana na ni lou ka kiphong. Wo kanao. Hichun insunga nin chanu chang khat tavai ni i behseh te ka u la mi alhai doh le cha pasal mana kimang ai ja chu i hin te ta ho. Wo kanao mi toh na kichen nai ta, Vaiphei toh kichen nai. Ka kilhonpi ho ding la jong ngai thase dan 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 chu. Ka upa u ka kilhonpi pa hung lunghang a. Napa khan bang agen e, ka lung na ne e. Vaiphei mi ahilou na ka kholsah e. Chulai tah upa u neo hung popo le kapa toh kitham ding a pha chu. Kapan mi a koi lou. Mi toh na kichen vai ta, Vaiphei toh kicheng nei. Hichu, a Vaiphei chu mi lou dan sala na hoi gel ham. Ahile nao khu thah ding katiu le, nao khu hung thah uvin, nahung thah toh kah uvin, nanao kive ponte tile, kati ti nao khu chu ipi ham hekit talou. Ahi chu laitah chu kasei ahi. Adeimona chu kibe cheh cheh ahi chu. Khankho na ho ve, mi akiho Khongsai te mong chu khankho ho te hiu chu. Khan ipi ham atute na lou, ei na lou hung le bu hin mai le kakidop doh ti ho tabang khat. Hiche khankho khat chu akisem thu uva, chepi uva, dena den jala khu hing uva hichu. Bible a tute na nache phat le bu in mai langa nen ti kiji lou. Ahi chu po po ipi a thi di jong kiu mai. Phung sut ha tah tah him chu na. Pastor Seiboi apa, ilhang langa kapa khun phung asut. Khatvei lekhabu kavet chu. Langa hi khat ajih a, langa ho kikhai lhahsah. Koi koi hi kikhai lhahsah ta. Achung langa jih chu ama hi chu. Adang jouse chu abon cha kata kikhai lhahsah. Vannoi a lenpi nei dam hi apa kati le phung la la lenpi ka. Amun sunga chu ama chu lenpi na ho kikhai ta, noiya chu abon cha kia kikhai lhahsah. Pathen in eipeh u hina chu, iphung ichai nam nang chu het hina chu na. Ibon uva Pakai min vena thakhat ive ti hi gel u ngai hi chu. Iham achom ja chu, achom jong hilou, ihi dih lou piu chu. Ibon uva thakhat ihiuve ti haimil pou te kati chu. Hicha lungtho neiya kimuna pa hi ladoh ngai hi chu. Inei u chu. Nikhat nute khat hung kitaosah in tin. Chapa thum kanei in, mou thum kanei in, eimi khat cha jao hi e. Thingkon lang ho chu, henu kin jong. Namou te chu ipi pi mi ham kati le. Khat chu Vaiphei hi ja. Khat chu Neisel ho hi ja. Khat nu khu Thingkon ho Gangte mama hi, eimi khat cha kachang hi e. Hinglal kei chu, amou te thum chu ahuphul a. Vaiphei toh Neisel toh Gangte chu mi a koi kit lou chu. Kin kadei, kin kadei chu ahile, eimi kadei hita. Nang ipi mi nem kati le Haokip ho kahi. Akei jong chu kajao ta chu chulai la chu na. Kataopi da ta dem kati le kalung hi jam. Amaho la chun Gangte nu khu themkhat aching jep in Vaiphei nu le Neisel nu kha kidoi hi. Ha? Kholai America mi ahilou le pa Muslim ho kol ho hile kilom chu sei dan chu. Nute nu chu lunggel inei chu dihlou. Kei nu jong ana nei chu me. Ka upa hi ada sasa ka pute chanu khat hi aga vetpi a bil a kakimu. Akhat hon kibang talou, khat nu chale na len ka u neo. Ahivang ka u hi gollhang masa jeh ma khat nu chu chapang a ka u hin adalha hita. Chini lha hi kap min tin. O ka de, ka bivu jong akichai den. Na pute chanu ka khaokhi jong akichai de, akichai kai tai. Kei chu ka lunghang kei hi chu. Ache ka pute chanu ka chan lou phat uva chu ka bivu jong ka khaokhi jong akichai tai ta chuti ka hi chu. Amounu ding chu gel talou. Amounu chu deimo jong hilou chu me. Aja ka nu lam pan pu ho kimo sei le ka nu jong ahi chi um hi lai na he. Ahi chai ka naopa hung gollhang kit ta, ka naopa ho kit ta chan kichen sah got teitei. Nungah dang dang ahel le achuti kha ma. Chai chuti ka hung uva hi, he si ta ho. Na nao in nungah dang mong mong ahei lou ding. Na pute chanu atang pung thak khat. A handwriting jong ahoi ahoi. Kikhai reng. Akei chi jo go le ta cha. Ka chuti ka hung la chuti sei phat. Ta hi i vet diu he. Keiho jong ka hung kigot uva, ka chi uva, ka pute chanu chu ka vet lou hita chu. Ka vet le kikhai reng kang pung thak ati, a figure hoi ahoi, a handwriting hoi ahoi ti le ati chu. Ka chi le isa a khu school chong chu isa a khu na kai. Tuibong lang beh na kai le pha dia, Tonglal veng a na kai. A school jong chu sei le Churachandpur sunga hoipen in akai e ati. Ala ka koma hung din la kai lai la ha pha ta chu. Ka sei na chu ka tou va dinga ka gel a kikhai reng nge ati chu. A kang pung tha ne. Henu ka va ta ke chu tin ki ve te hen kiti chu ka chu le nau te ja chu kilungset na chu. Ana kimu na lou sot ta. Ai chu chu sei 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 lou va, thipbeh a kum ei manga chi an kihu a. Ka naopa toh kichen sah chu hin khonop dan dan chu. Adang hon ipi gel dam ti gel talou a ka kigu hi chu. Aden aden ja lai vin. Ahivang amani phatthei jong chang hon in na. Ka naonu jong chu na pha kit in le lungdam in hung phamo ding sah le lunghan um ding dan dan chu na. Ka nu na seina toh kibang talou hi chu. Apute chanu lou chu mi a gel lou jong mi um ahi chu. I lungthim uva phung le chang chi i nei u jong adih lou dan chu ka sei. Ti bukim a tahsan cha hi a, mihing ahi le i mi hi jeng ahi. Insung tampi a nop lou nung phung le chang kikhen tahtah. Mission a kikhen tahtah chu. Moibung langa keima ka che hon le, insung khat hi ana tal deh ta chu, ale, kiboi uvin tin, phat ong ka hin ka insung uva taona khat hung nei tete ta ti apu hin i kou, ka che uva le. Amounu hin boina ana sem chu, alhunna te mission chu adei lou. Alhunna te mission adei lou. Aboi sasa kan dalha lang na mission a i Sunday ni le hua ka kikhom a. Alhunna te mission chu Pathen hou lou banga gel chu. Ate pun hichi chu ama. Ka kai kai na na kai a ka mum na na ma ka hi hi na na hi ding hi. Ipi dinga chu ma na chi tete ham ati chu. Na Pathen hou jong anom pon, na khong teu jong angan in, agin dan akitup pon, na taona man u jong ahal pon. Ahile chi ahal, ahoi na tiu si chu put o gon lang. Hilai a chun jam hen lang. Keiho kan ku keiho nang nung kan jui lou diu, nang jong keiho nung na jui le ti va kiboi khel u ta chu. Cha chu naonu chu counseling ka bol hon a oi a pu ta ka houpi hon ta chu. Khong in jong boi hen lang. La phal sese hoi loi loi la, la kai dan in jong boi hen lang. A gamkai, gamkai, la kai jong kibang lou hi chu. Christmas la ho jong chu na. Ta, cassette na ho chamna lengpa, jong chamna lengpa, kiti chu kihi dan chu kati. Ahi chu a chu boi lou de kati chu. Hichi sanga chu lhagao mi na hina, Pathen cha na hina pa na podoh ding chu boipi jo nang chu chun boi hin le. Na insung na suboi den chi nanga dinga hoi lou e kati. Ka jipa le ka chate ni toh, keiho houbung a kam popo la phai jing e kikhen jong la kho e. Mission a i boi gam u, phung le chang a i boi gam u. Hichi a Pathen lunglhai lou chu. Tuna jong hou lhacha hon a kichat u chu. Mission phut in tata kichat nei va, mission phut gu ta ni min jong kihe hi to. Alim alai jong kihen tin a khosah dan jong kihe hi ta. Ka chate e jong ka lhem jou poi, mission phuna di phat ka nei poi. Tu chunga jong ka nop jeh a kin idea ka nei a, gao ka phona vision ka nei a, nampi ja kikhom jong hi pouve. Ken jong ka gel pha poi, ka kigu poi. Pakai nei suhchet chama, ei jeh ngimsan uva, ei patip ngimsan uva, aloupina hung phon ei ja tuni chan ka din u ahi bouve. Satan in jong patip ka tin changin hung patip me ka sei chu nikhat ni bang khat ka sei le na ngai nom u. Test hung bol chu, leiset loupina hung vetsah masat pen chu. Ipi ham na dei ati chu. Thamneo hi nei pe pou pou le tutun insunga hi, na mu lou ka ganhing khat, diamond song man tam kan lhoh lut sa insunga ka koisah de, ni pe ni pou pou le promise. Thamneo hi vannoi leiset sanga man tam ahi jin, alhepi ding ka he poi ka ti le, ta kap chu la. I lhap lha jou lou phat na kap ta chu. Ahile Thangneo na it le pha in, uicha khat hin hol in lang, uicha chu lol hin tan in lang, nei kho khum sah in lang, hitin chule song man tam chu na pe tho tho nge. Pathen in na Pathen bouseh na hou ding ahi, milim masanga bohkhum hin atin. Uicha thi a kilhaina, bongchal a kilhaina, kelchal a kilhaina chu Jesun adei talou jeh in ama khatvei seh a ganpum go thilto bangin ahung kitoh tan, tonsot hinna eihung pe tan, hiche ma chun houna jong ajao tan kadei hi e kati. Atu Thu asim a luchang a bia kap chu. Hiche sung sese a chu thing e pa kan kap sa chu. Operator pa thing e ya. Ka chuti doi sa u ta chu keiho sung langa ka kijil u chu. Ipu Jalman khun themcha khat ana mu. Sana chu kihop dil dil ngai e, ati. Koi hi jong kihelou. Na la do ta bi hon le la pi di kati he ti chu. I khut ke hon ke kihet nailou chu. Message an thot chu. Sana vang chu na chang va na chan thei lou diu ahi. Thing kap pa chu na kap sot val tauve. A lung the, na lung u the su ke chu lan na ve leu chu. Ai cha chu uicha ka nop kin hon lou phat na chu ahile. A cha a nou khat hi jong le hin choi hon in la ati. Ken jong chalak kan bol hon ta chu. A nou chu kan choi ahile hoilai a i kimuto tam. Leinoi a khun dol phung khat toh nachang phung khat akeh in neocha cha hi. Tahi, hiche dol phung langa chu na hung uva le vacha ni kan sol ding, vacha ni hung leng ding, dol chunga chu hung tou ding, dol na chu an sukha ding, dol chu achama ta hung kihot ding. A dol chu na kah lah doh le noi a chu sana akang pa hilou ding, green pa. Hiche chu Manipur tibep thum na chohdoh jou nate. Aman tam dan chu. Hiche chu na kilah doh jing ding ti chu, a nou khat chu lai mun a khalol na hung tan le na lah jing ding. Ahile, hung ve ta ding e na ho ling chan, chalak nga kibol ta chu. Camera ka choisah uva, mi thum chi suh uva, keini insunga ka pan uva. Camera video an bol u le, vacha ten mi hung leng ta. Dol jong an su leng ta, dol phung jong changa hung lam ta chu. Patin na neocha kipatin ma tuna chan kilhung lou e ti het u ngai chu. Athang tom tan ji chu. Hiti chun tunia mi dem dem hoi patin ma nang le abol de he kati chu. Abol lou, abol a kibol diu ta chu. Ka thu hon chu gel ta ngo na. Athil jouse hung ta chu la. Camera kap hon, vacha jong hung leng tai, chi cha ka mu hon ta chin sunga pana ka kivet to ya. Ka chi su hon da ka hon hon na dol chu ta hai kihot ta chu. Ka bol le sunga um cha dinga ba a cha khat a lol kap tan ngai. Hichi laiya nang jana le nang ho sana khat deina a cha khat ka to ding chu Pathen dei ahipoi. Amen. Sana jouse sum mantam jouse le vannoi a sum le pai sana dangkai ka Pathen ahi jin, hiche khat seh seh lah na ding chun na noi va kun ponge kati. A khum a thala kile a kap chu la nang hi ati ta chu ko chu. Kipeh chu, Tuikang te hung kon uva ka kihou chu la. Tuikang a nupi thum in, Meitei nupi thum in, nen a hung pai in ka tha ding ati chu. Hiche Meitei nupi thum ho thil suse lou chu thil han na tha lou ding kati. Ka galmi ahi jeh a chu that uvin tile lhepnan lha le eiti chu. I hung dou jeh a ka kap li di thu ahi a, keiman ka mel amaho chu amaho thuai lungsah u chu. That in nati a la tuta ka tha ding news a na mu pai pai ding ahi. Nangho tha ding ahi, Pathen thilsem ahi ve mo jong mihem ahi. Nangho sanga ka it joh ahi. Kap chu la. Ta chu kifight na. Hiche thu hi nom a iti a phat isei diu chu. Tui nom nailou jeh a kisei nom nailou. Nasatah a kidin teu chu la. Dol phung hung kiho a chu nui jeh a. Anoi a chu song mantam ahi ngam jeh a chu dol chu kichol lou a kihot ding ahi. Dol phung chu tongkham lou a ta khu lam jeng chu. Jesu minin kinungle uvin lang, sana song mantam dangka abona ka pa hin, aman phasah phat phat in hung pe tante nangho a ka dei hih ve kati. Ahi cha chu, dol via ka sol pa chu la chila bal chu la tu pe khat a kichoi a la khu dinga. Cameraman pa jong chu, chila lung liu khan ta chu, ahi chu. Ka la lou va na chun ka pon uva chu, la ya ka chian lou diu ta chu, ka kihop diu ta chu. Ka tohkhom PCC toh. Green color hi ding. Aman a, man tam Manipur gam te hi thum na chohdoh thei u ahi. Hicha chu. Ahi chu chu kila han nang hi le vo, he anu, nangho koma um jong kim ta dam. Ahivanga tu chunga Pakai hin kiphutna ding mun anei talou. Pakai hin kiphutna ding mun a adei jeh a chu Satan ho hin patepsah ahi chu. Ichan geiya sana dangka ngailutna, ichan geiya haosa nom a, ka sohnu khu ka patep in ata in sol u ahi ti ta chu la. Thuphona ma sei ta chu. Vantil gilou ho patep dinga kan sol chun. Na lhem lha jou pon. Na tahsan na hon a dat ne, na chu hon a ka lung a lhai e. Hallelujah! Ka kipana ling pen hiche chu ahi, kakipana len pen. Pakai in kasona chunga kalung alhai e. Mihem lunglhaisahna dinga natong akihipon. Pathen lunglhaina dinga na itoh ahi. Hiti chun sana song mantam diamond chun ana boi hon tale o tuni hin. Pakai in nam mite hoilai mun a hung vil tadem kati chu. Ikichai teitei diu ahitai, diu kiphonna ding, kiphonna ding mun anei lou ding. Kei jong mihem kahi chu la, sana dangka kanei chu la, haosa jong kanei chu la. Ahivanga ka Pakai toh kalheh thei lou ding jeh a natong dinga ka. Tuna Christa jal a suhgenthei a hou lhacha ho nahiuva, nute nahiuva. Hiche lou jeh a kisuhgentheina chu pon ahi tai imacha hilou. Gari jouse jong iho a, sum jouse jong iho a, sana dangka jong iho a, hepa phasah phapa lungthah na ve ta natong a. Tunia mun khat a kiloikhom a, lo 20,000, 30,000 ikisem uva, nelou chalou meithai chang hon atukhom ho lo nakisan a, smart tah a nahina lamkai lentah a nakigel a, Christian nasuhgenthei chu tolthat nahi chu me. Lamkai in kigel hitam tolthat nahi bou chu, mithat nahiu chu. Pathen vaihom them ahi ti tunia, kagaosap nau ahipon, hingjing Pathen amai le natong hen kati chu. Achate, alhachate kana he hen. Kei jong kathumna hetpi hen kati chu Pathen. Kidah tah nam ihiuvin. Tu chu jong natahsan nau kavet lha ding ahi ti chu la. Moreh langa tahsan phabep vanga phabep khu natahsan lou hi chu. Adem teitei jeng u kamin jong kha kile kalou a sun uva. Ahilou lou tah kankhom uva. Ei imu louva jan khovah uva Moreh dinga kitao uva, aman nomtah eidem u hi chu. Mihem lunggel a chu ngah da ve ding lunga mahin hijongle, Pathen in eiti dinga chu eikou ahipoi. Akhon ni geiya thohlhum pa bou huhhing ngam ding. Akhon ni geiya thohlhum dai kigot diu ahi. Christa jal a thohgenthei thohgen lhamon uvin. Neh le chah lhasam a boi jong la khoh poi e, Pathen eipeh nauve, neh khom diu ahi. Koimacha Pakai in song einehsah pouvinte. Meithai chaga ho haosong maicham neh a, mi lol me le themmona bei thisan soh pang ho chu hi da um tah ahi ti kaseidoh nom e. Tunin che ding hin tao tia tak kadei poi. I houbung lamkai ho. Houna toh hin Pathen natoh lou jeh uvin aboi uvin. Mission na aboi jeh uvin Pathen lungdei lam itongdoh thei tapouvin. Mission sanga Pathen chungnung joi tia geldohna dingin tao hitin. Sana dangka sanga hinkho thupi joi ti geldoh hitin. Tunin i hou lhacha jouse dinga thah ten tao hitin. KBC a pa hin, EC a pa hin, KCC a pa hin, Presbyterian a pa hin, ahilou le ZPP, PP ti ma ahilou le, IBMC a pa ding hin abon uvin ajeh chu. Thil khat aphudoh ta jeh uva kiling inte ta kichau ahin. Chijeh tah tah chu aman adoh ahin. Pathen anei tiu le chuchu khangtou jo ding ahi ti ageldoh lou ahi. Tunin mission lamkai jouse, pastor ho lhacha, general secretary, chairman iti ho. Tuna mi sugenthei le Pathen houva che ding ho kham le sugenthei a pang ho lhacha ho dingin tao tin. I nampiu khuti teng le hung lunglhai ding amon lung akhel teng le Pathen lunglhaina hung lhung ding ahi. Tampi akhona ahen gah u ahi. In nasana TV a navet lou diu heta phon ahi. Khatpa hin TV kana vet lou le, ka in uva ahung lut in. Nang jong hiche channel hi nalhao ham tin ahung lunghang e ati chu. A channel nasan jong chu avet ding akhao ahitan ahi. Hiti chu ahile amusit mong mong a Pakai kamchang le Pathen lhagao chu thilha mong mong heta agel u tina ahitai. Pakai in ahilou chu ahetsahna dingin tao te. Nilhah khat in jong kidang tah in aloupina imusah uvin. Avah dan, athupi dan chu akidan dan dan. Ana ve uvin, avet chai chai in aval jouse song mantam ahi tin news an jih pai pai. Aval jouse ipi song mantam ba hidam, songgil jong dimset un. Kei ka le ji nom chu pastor jouse Pathen lhacha ahipoi, ti dinga le ji dinga. Pastor jouse Pathen lhacha ahi deh poi. Pathen lhacha achom hin pastor achom hin kati nom. Amit tah a mu ho dinga ngai ha val ta chule chungchan a vah um a chi tang ta. Chutabanga vah lom lom kimu khalou a khoi pha dia ma. Hiche va kikap to jala. Ahi chu chin san lang hon ka tol se lin pa ka kap mu la boi ve ti kit. Chutabang tol se vah nei chun sun a jan in kap ta ma mun tina. Hitabang chu. O, hi nge apha e Pakai ti um talou ahi. Satan jong avah thei e ti kit uve. Ipi jong la dem ji uva chu chuti, opposite chu chuti sei sei dei ta min hi jongle. Tuni in, amaho hon dem pou te. Demna thu jong kisei kha poi. Amaho khuti na khati kiti lou hi hi chu. Pakai na kouna uva hung nom lou uva kona pat u hi chu me. Jou thong ana kikai khom uva. Tahi adeh sana mission phu ding agoi tia houbung a theuva. Chule hou lhacha khat le ni alo kah ding akah jong mai tan hi. Ta pastor pa hi, jani khat in hi chu meeting a kouvin, nalo na kipe talou ding ahi. Khulai a nache jeh a lo sang louva nache ding. Nadam a nahung kinungle kit lang a em ti khat na, lai khu nan ngah lang le na kipe kit nante ti. Nuijat nam dan nan chu sum chu amaho sem ham kati chu. Amon aneh chu damna anehpi mong mong diu hinam kati chu, pastor pa lo cha lahpi uva kah uva amon aneh diu chu. Hiche houbung chu dam ding hinam kati chu. Pathen in amu soh kei. Ahet soh kei. Tunin hiche ho chu. Itiem khat gel hi, eiho kipa vang uva langa metcha kisat keh dimset chu ana na na hi chu. Ana jong chu natpi u ngai chu la. Bua themgao 450 ho in sat a kidin teuva. Gutui akhapi phat na, Pakai amet in hetdoh tau chu la. Tunai hon hoi tao mo ham kati chu. Hok som mai cham na hon na pi ho chu pastor ho jep na nei u chu me. Pakai chu gutui chu kha thei hin ham kati chu. Pathen koma tao te. Lo nei lou sese kin jong aneh diu kape jou thei na dingin tao te. Chinkholam koma hung jia ngol a hin kin Pathen mina kape nom e. Taona nei u tin chu sese nampiu damna ding hi chi hi. Thil dang ni dang in thil dang na tuna chi ding ai tao diu. Mission a len jousen Pathen o ahet nauva. Christian adou louna diu. Christa douna na atoh louna diu. Pathen lhacha asuhgenthei louna dingin tao te. Hindu gam Muslim gam a Christian ho kisuhgenthei lai kana tao bang chun tao te. Saipi ho, Huipi ho, Liang hon, mi phu ahung lah chu la. Gujarat na pastor teni kakom lai tauva hinga vui uva. Kikap chana kho helou a kium a, akho ve a lingpi kihot na, twipi na chuma avel a in jouse chima ma kha jin, Pakai phu ahung lah chu. Orissa num numa bol uva kichimna nei uva, Saipi gam Sai ho hung valut uva, a in u jep sena, ching pei na chateu pei manga phu ahung lah chu la. Haridwar muna kei jong kajao chu cha chu na, eikikai mang uva, eikipui mang uva, Pathen hou tampi, agu kimu louva pai mang uva, mun hung chima kidang tah chu bang mun chu. Abona siplim u tah tah, amandir u tah tah, abona, bon le tui hung kitho a, mun in alhoh chai kei chu la. Pathen in phu alah louna mun umlou pi chu. Pathen in phu alah soh kei chu. Tunin, Pathen lhacha, hou lhacha, Christian ho nampi dinga tao ho, Pathen kouna changa sugenthei ho, insunga dingin tao tin. Mission a dingin tao tin. Hou lamkai ho dingin tao tin. Pakai, nachate Christian te kisugentheina muna, naloupina hin phong in tiu tin. Tuna tahsan chate kisugentheina diuvin tao te. Hiche jouse Pathen in ahetna dingin. Ibonchan tao tin, keiman taochaina hin nei kate tuni. Tao soh kei u te, lunggil te. O Jesu, hallelujah. O Pakai tuna agu a migih ho, vaihom ho. Agu gu office a, hou lhacha ho kou a gih ga ho. Nangma toh ho jouse twi bangin hin kiletdoh sah o Pakai, hin kiletdoh sah in. Anatoh nau dihlou te hin hetdoh sah in. Hin jing Pathen nahi le hin kiletdoh sah in. Amen. Oh, hallelujah, Nazareth Jesu. Bou a konin hotna le theidan anei uvin, office mana kou uvin suhgentheina housetna atosah uvin. Hepa, hitobang ho hi tahsan chaten kana to jing u ahi, nangma helou te khut a kona. Tuna nalhachaten anabol u hi Pakai akicheh tan ahi. Hepa, themmona bei thisan soh pang khut teni, kiletsahna mitvet, asopite lah a kitommona ding muchi tua tua chu kahot le kathehpi ahi natin Pakai. Tunin chulai mun a tah hi kilang cheh cheh jengin kakipah uve Pakai. Nasep thil cheh cheh jengin. Pathen lhacha kahi ti khat in mihing khat neh lol akha thei a. An naneh talou ding hita lol akha a. Nampi taona muna chija office a kou uva statement abol uva, warning abol uva agih thei teng chule, Pakai nangma panna chu hoilai hitam. Ahelou ho le ahanlou ho nangma kataitom thei tauve. Hitobang mission chule, hitobang kilaikhomna chule, hitobang lamkai ho pentah nung chu kajui diu ham tin kalunggel u apot tan ahi. Lamkai pha, houlhah houna tong dih tah, missionary tah nangma nahi hi. Kanam pumpi uva kahet uva, thadai louva meikong kati jing uva, galjona kanei na diuvin napanpina kathum uve. Pakai, mihing kahiuve, abul a pat tuchan kabolnau, kaseikhel kasei uva kabolkhen neingaidam uvin lang, naloupina ding le kagam kanam uva dinga, nangma min loupi phondohna ding umkha le kabonchauva phatthei eibohpeh diuvin, kipa thusen thangvah in kabol uvin, Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Damsel taute.